Assalamu alaikum warahmatullah, dear brothers and sisters. Right now we are in Koira, Khulna division. Today is a special day for us and the people of Koira. With the generous support of Global Relief Trust and the supervision of Wellbeing Bangladesh Society, we are distributing 81 fishing boats along with fishing nets and life jackets to the fishermen who have long relied on others' help to earn a living. আমি আগে জোনাদির মুজি খাটি খাতাম, এই নৌকুটা পাই আমার বিশাল উপকারী হয়েছে। আমরা খুব অসহায় মানুষ, এখন নৌকুটা দেওয়া হয়েছে, এতে আমরা খুব আলহামদুলিল্লাহ ভালো আছি। আগে আমি জাললুকু ভাড়া করে চালাতাম, এখন আমি জাললুকু পাইছি, এতে আমি খুব খুশি। আমার স্বামী এখন জঙ্গলে আছে, একটা নৌকা ভাড়া করে নিয়ে মাসে 3000 টাকা নৌকা ভাড়া দিতেন। পরিবারে অসুস্থ রোগী আছে, এই নৌকাটা পেয়ে আমি অনেক উপকারী। للجنة نسعى برضاه آت الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال فالغاية والهم الأسمى. We thank our donors and partners for making this possible. Together we are not just giving them fishing boats, we are building futures. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullah.